Alum kkuh bni bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, mnĭt anei kmei biă drei pơngao pơ čar Thái anei lĕ, yua mâo tơ ui. Yua anăn hruê anei, mei mâo mnĭt mmông, yua dôk pơ sang lu tlei ƀiă hlơr mĭt wa. Mei ƀuh tlei dleh dlan, tlei hdĭp mnuih, tlei lăn lan tui duah, tui tơña. Biă mă mei, mei kiăng đĭ mă anih sang prŏng, leh dơ̆ng dôk ƀơi knưl. Samơ̆ ară anei lĕ mei mâo mmông ôh ayŏng adei ah. Ară anei mâo mơh tlei tŭk drăp lu, ta lĕ wăt mei Việt Nam kơ kai. Ară yan anei lu mnuih ƀuôn sang ta, đa tŭk drăp ngĭn ngot anei, đa tŭk drăp lĕ ñu mâo pơngia kyâo đa, đa mei pơdê đa, pơdê ta klăk đĭ anăn, đa tŭk drăp mơh. Mei pơ anei mâo mâo phara lĕ mei dôk čar Thái anei mĭt wa. Anăn tlei anei ayŏng adei ta tơña lu, mĭt wa, ană môn, tơña kơ bruă anei hiưm pă lĕ bruă đĭ čar lĕ. Yua hgĕt Mi, ñu mâo tlei tui prŏng kơ pih pang, yua hgĕt ñu ƀu blah ôh Yuăn lĕ. Yua anăn mĭt wa, tlei ƀing ih tơña kâo anei hiam klă yơh, mei kiă tơ kâo mei ƀuh, mei tui duah, mei tui sem kơ bruă mei rĕ, mei dôk kdăp, mei dôk čar arăng lĕ mei tui duah, tlei rngai. Tui kơ sem kiăng mâo tlei lăn ala keh kal tlei bhiăn mnuih. Yua anăn mei thâo, mei ƀuh jing. Yua dŭm mei thâo, dŭm mei ƀuh, dŭm mei hmư̆, mei jră kơ lĕ pih pang kơ ană ƀuôn sang ta, ană plei pla, ană čar kmar ta hmư̆, kơ pih pang yua hgĕt Mi ñu ƀu blah ôh. Sa. Dua, hiưm pă lĕ Mi dôk pơdŏng nanao, kơ mpŭ dô, dôk brei Yuăn mtêč mdar Yuăn plư nanao yơh, kơ lĕ soh tlei hmư̆ tơ ñu. Yua anăn tlei anei kmei kiăng lĕ brei tơ ih thâo mĭt wa. Mi lĕ, ƀu djơ̆ ñu ƀu dưi ngă ôh, ñu dưi ngă pih pang, Yuăn pia toàn thế giới anei lĕ pih pang hlei lĕ thâo kơ čar Mi. Mi lĕ ñu mâo đồng minh. Pih pang. Yua anăn ta thâo lĕ ñu mâo đồng minh hiưm pă lĕ, yua kơ ngă, ñu ngă lĕ ñu mâo huĭ soh tlei bhiăn quốc tế mơh. Ih thâo, thŭn 75, Mi rŭk, yŏng pă Mi rŭk anăn. Jing, yơh tlei bhiăn knŭk kna. Ñu yua quốc tế anei soh. Tlei bhiăn. Anăn ñu ƀuăn grŏng, mơ̆ng anei mnăp ñu ƀu dưi trŭn, blah ngă kơ lăn čar Việt Nam ôh. Yua anăn. Pô yua kơ lĕ, ñu ƀu dưi trŭn, yua pih pang bruă hlâo dih ñu hmư̆ gưt hŏng tlei bhiăn kơ đảng Cộng hòa. Plư, leh dơ̆ng nao, tuh phao, tuh phao ktuang, ană ƀuôn sang djiê yua. Leh dơ̆ng, ñu ƀuăn grŏng dôk mơ̆ng anăn pơ anei, ñu ƀu trŭn, samơ̆ ară anei hiưm pă, kiăng ñu trở lại Việt Nam. Tal dua dơ̆ng. Hiưm pă, ñu nao hŏng tlei keh găl. Leh dơ̆ng ñu mă pran jua kơ ană plei pla. Leh nao hŏng tlei bruă sĭ mlia, nao hŏng tlei ŭn du. Leh dơ̆ng ñu sĭt mŭt klei lăn čar Việt Nam. Yua anăn mŭt lăn čar Việt Nam lei tui jum gưt kơ ñu. Ƀơi anăn jing ană ƀuôn sang tui jum ñu. Ta ƀuh lŭm đa hă anei. Snăn msĕ si ñu pia ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ñu êmuh si ngă bruă knŭk kna klin Việt Nam ngă jhat ƀai kơ anak Đêga drei, ƀiădah Amêrik ñu amâo mblah ôh. Snei găp anei jih pul. Đưm dih jing Amêrik ñu mblah leh. Kyua ya ngă jing jih klei anăn. Phat kđi jing quốc tế lač jing găl klei knŭk kna Yuăn klin, ơ găp anei jih pul. Msĕ snăn ară anei hĭn. Snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei knap snăk. Ƀiădah ară anei jing si ngă ta ƀuh, snăn Mi ñu hriê. Kyua ñu pia kơ klei êngiê kơ anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng. Dôk hdĭp msĕ si ti kwar Dak Lak, Gia Lai, jih Lâm Đồng, êma boh kwar. Snăn ñu dôk dlăng. Jih klei anăn. Drei ƀuh si ngă ñu amâo mblah. Kyua mblah lĕ ñu soh. Snăn ñu amâo mblah ôh. Snăn ară anei ñu hriê msĕ si ñu pia bi mkra hŏng klei êđăp ênang, hŏng klei êdu êun, hŏng klei jăk mơak, msĕ si brei kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei jing đăo hŏng klei êngiê, amâo mâo duah ktư̆ juă ngă jhat ƀai ôh, amâo mâo duah krư̆ đăl ôh, snăn knŭk kna Amêrik čiăng, ơ găp anei jih pul. Leh wăt drei ăt msĕ mơh. Knŭk kna Yuăn klin mâo sang Aê Diê prŏng, drei mâo ăt sang Aê Diê prŏng mơh drei čiăng. Leh knŭk kna Yuăn klin mâo Tổng Liên Hội Đêga drei ăt mâo Tổng Liên Hội mơh drei čiăng. Msĕ si drei ƀuh djăp anôk ala. Ƀah ƀiă lĕ, ƀah knap lĕ, ƀah mñai lĕ, jing ya dŏ drei mâo, nao nộp kơ Tổng Liên Hội Yuăn, knŭk kna Yuăn klin. Snăn drei ƀuh amâo djŏ ôh. Jih klei anăn. Snăn Amêrik leh anăn drei dôk wưh kâo. Čiăng klei êngiê, klei đăo kơ drei. êngiê hjăn, đăo hjăn, msĕ snăn. Ƀiădah knŭk kna klin amâo brei ôh. Snăn jih klei anăn, knŭk kna Amêrik, jih klei anăn knŭk kna Amêrik dôk tui dlăng. Knŭk kna Amêrik amâo ngă ôh. Ya ngă, dôk ngă bruă hŏng knŭk kna Yuăn klin. Brei msĕ si ñu pia nao hŏng klei êđăp ênang, hŏng klei blŭ, hŏng klei êngiê, hŏng klei kpă ênô, hŏng klei jăk. Ƀiădah bi tơdah knŭk kna klin amâo mâo ư ôh kơ jih klei anăn, snăn knhal tuč ñu srăng lĕ ti klei hlơr. Snăn drei ƀuh. Snăn ară anei hĭn, knŭk kna klin Việt Nam ñu rŭng snăk, ñu huĭ hyưt snăk. Jing ya ngă anak Đêga drei ƀrư̆ hruê jing ƀrư̆ hriê kơ prŏng, kwưh akâo kơ knŭk kna Yuăn klin, čiăng klei êngiê khual hjăn djăp anôk, msĕ snăn ơ găp anei jih pul. Jih klei anăn, si ngă knhal tuč, drei ƀuh. Knŭk kna klin mâo anôk ñu jhŏng ngă, mâo anôk ñu amâo jhŏng ngă ôh. Snăn jih klei anăn, drei ƀuh si ngă mrâo anei, lu snăk anôk sang Aê Diê. Msĕ si kâo tuôm hưn dah, tuôm hưn thâo leh, êbeh kơ 80 boh sang Aê Diê ti ala čar dap kngư Việt Nam drei jing kwưh akâo kơ knŭk kna klin, čiăng knŭk kna klin, Yuăn klin ñu pia tŭ ư kơ klei drei đăo khual êngiê hjăn. Snăn amâo djŏ drei akâo knŏng kơ ƀơ̆ng ôh, drei akâo kơ knŭk kna klin Việt Nam. Drei akâo hŏng hră, drei mplĕ hră ti sang xã, leh anăn mplĕ hră ti huyện, leh anăn truh ti tỉnh, leh truh kơ trung ương, ti Hà Nội, snăn mplĕ kơ Xuân Phúc hŏng Phạm Minh Chính găp anei jih pul. Kơ jih klei anăn, snăn knŭk kna klin ñu rŭng snăk. Yua ya ngă, jih kơ klei ñu kăm ghă drei, ñu ngă jhat ƀai kơ drei, ñu amâo brei klei êngiê klei đăo, ñu nao ti dlông leh. Ñu nao truh kơ kbŭt čar gŭm leh. Snăn jih klei anăn, drei dôk kwưh akâo, drei dôk ngă hră mơar, jing knŭk kna klin lu snăk anôk. Ñu iêu ñu ngă jhat. Ñu iêu ñu đŭ prăk. Msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆ ti ƀuôn Sŭt Mđưng. Ñu đŭ prăk truh kơ 4 triệu. Msĕ snăn. Ƀiădah bi hră đŭ ñu amâo brei ôh, ñu mă knŏng prăk. Snăn dŏ anăn jing phung drei hưn hŏng kbŭt čar gŭm mơh. Leh anăn drei ƀuh msĕ si ti Plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, ăt msĕ mơh. Hlei đăo kơ Tin Lành Đêga, ñu brei sang anăn mjưh mdei. Tơdah amâo mjưh mdei ôh ñu đŭ hŏng prăk ênoh 15 triệu, leh anăn krư̆ dơ̆ng mơ̆ng 10 thŭn pă dlông, ơ găp anei jih pul. Snăn knŭk kna klin. Jih klei anăn bruă ñu ngă anăn, dŏ klei jhat ƀai ñu anăn, ñu nao ti kbŭt čar gŭm leh ai, ơ găp anei jih pul. Snăn kơ sa hruê êdei, knŭk kna klin amâo lŏ mdei ôh klei jhat ñu, klei ƀai ñu, klei ktư̆ juă drei, klei ñu pia mă krư̆ đăl drei, klei bi mdjiê drei. Snăn ñu srăng nao msĕ si ñu pia Amêrik, ñu srăng ñu pia mjưh mdei klei msĕ si blei mnia hŏng knŭk kna klin Việt Nam. Leh anăn djăp dŏ dô, ngoại giao, thương mại, công ty điêt, công ty prŏng, leh anăn čar prŏng, arăng srăng mdei jih yơh găp anei jih pul ah. Kyua ya ngă, klei ñu amâo msĕ si hmư̆ klei kbŭt čar gŭm ôh, ñu mưč. Msĕ si hruê 22 mlan 8 kơ grăp thŭn dŏ kbŭt čar gŭm brei anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei bi hdơr hruê ñu pia Yuăn klin Việt Nam mă krư̆ đăl anak Đêga drei, ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei, čăm biêng drei, bi mdjiê drei, snăn jing dơ̆ng mơ̆ng mlan 5 thŭn 2019. Msĕ snăn. Arăng phŭn kŏ mjing klei bi hdơr hruê 22 mlan 8 thŭn 2022 anei hĭn msĕ mơh. Snăn ñu amâo tŭ ư ôh. Snăn ñu ƀuh rup phung bi hdơr, ngă klei bi hdơr, êbeh kơ 80 boh sang ti sang Aê Diê ti ala čar dap kngư Việt Nam. Snăn ñu mă rup anăn ñu treh. Ñu mă rup anăn msĕ si ñu tui duah pô gơ̆, ñu čih hră mơi, ñu srăng mă bruă hŏng pô msĕ si mdah ƀô̆ leh anăn djă ƀăng rôn. Ơ găp anei jih pul. Ƀiădah si ngă, hlăm anăn jing djŏ phung anak Đêga drei čŏng duah mjing mă pô ôh, čŏng duah ngă mă pô ôh, jing dŏ anăn jing anak Đêga drei. Ñu pia kbŭt čar gŭm cho phép čiăng kơ ala čar rŏng lăn thâo. Snăn ñu bi êmut kơ drei, ñu ngă jhat ƀai kơ drei, ñu iêu drei, jing ñu iêu kbŭt čar gŭm. Ñu ngă jhat ƀai kơ drei, ñu mưč drei, jing ñu mưč kbŭt čar gŭm. Snăn knŭk kna klin ñu srăng soh prŏng hŏng hdră bhiăn kbŭt čar gŭm, ơ găp anei jih pul. Msĕ snăn. Snăn msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆, đưm dih jing kbŭt čar hgŭm ka nao hŏng drei ôh. Snăn drei djăp bruă jing hgăm knŭk kna klin ngă. Bi ară anei arăng nao hŏng drei leh grăp mnĭt mmông snăn ñu amâo srăng dưi ôh hŏng kbŭt čar hgŭm. Snăn ară anei hĭn knŭk kna klin ñu huĭ snăk, yua ya ngă, jih klei anăn ñu srăng djŏ, srăng tuôm hŏng kbŭt čar hgŭm. Leh anăn jih klei anăn arăng srăng mjưh mdei klei blei mnia, leh anăn arăng srăng chế tài ñu. Msĕ drei ƀuh leh kơ mnĭt anei kơ tluôn. Hruê 28 mlan 6 thŭn 2022, si ngă ñu msĕ si bi mdjiê Siu Suôn, ñu mplư nao čhĭ Siu Suôn ti Arăp Siut. Leh anăn mă krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă, leh lu mnuih mkăn đa đa, snăn ênoh Yuăn klin ti kbŭt čar hgŭm, ñu dôk gưl tal tlâo ti tluôn Khač leh anăn ti tluôn Myanmar, snăn jing klei jhat ƀai ñu. Snăn ñu amâo lŏ dưi brei, kbŭt čar hgŭm amâo lŏ brei ñu tiếp cận hŏng ngân hàng thế giới ôh. Snăn kbŭt čar hgŭm kăn lŏ brei ñu ngă ƀơ̆ng hŏng ala čar prŏng leh công ty prŏng rei. Msĕ si Anh, Mỹ, Đức, Nhật, msĕ drei ƀuh snăn, ơ găp ni. Snăn jih klei anăn knŭk kna klin Việt Nam, tơdah ñu ăt dôk ngă jhat ƀai snăn jih klei jhat ƀai ñu, jih klei ktư̆ juă ngă jhat ƀai ñu plah mă lăn ala êa juh drei, ñu bi mdjiê drei, arăng srăng bi mtrŭn ênoh ñu, leh srăng suôt ñu hjăn ñu, arăng hjăn arăng, leh anăn ñu srăng hriê hŏng klei hlơr kơ sa hruê êdei, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn, đăm lač ôh Amêrik amâo čiăng ngă, đăm lač Amêrik amâo čiăng blah. Amêrik amâo mâo pô dưi ôh, jing mrô sa ti ala čar rŏng lăn drei ƀuh msĕ snăn. Snăn jih klei anăn. Snăn ơ găp ni jih pul, snăn tinei mmông jih leh lŏ mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk ti lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ. Msĕ si Dega News bi mdei.